En fait, là, on va faire une nouvelle vidéo. Une vidéo hyper cool. Parce que je vais vous montrer ma base. Ma base dans Stilla Brainrot. Et je vais aussi... on va plutôt jouer à 99 nuits. On va plutôt jouer à 99 nuits, oui. Vous préférez Stilla Brainrot ou 99 nuits? Moi, personnellement, je préfère 99 nuits. Et toi, tu préfères 99 nuits? Et vous, oh, la musique, elle est forte. La musique, elle est forte. Hein. C'est bon, là, chez moi, la musique, elle est forte. Bref, là, c'était pour vous dire... n'hésitez pas à vous abonner. Regardez le petit cerf, là. Ouais, wesh. Les pauvres, j'aimerais pas être à leur place. Pourquoi les elfes ont besoin d'aide? Vous pouvez pas... Je vais juste jouer. Et aussi, moi, je suis très content. C'est quoi cette musique? Ouais, moi, je suis très content parce que le short d'avant, il a réussi à faire 1850 vues, presque 2000 vues. Et aussi, il y a eu beaucoup de commentaires. Je suis content. Hyper fière de la communauté. Hein. Je sais pas comment je peux vous remercier. Mais si vous voulez, je peux faire un petit concours où vous pouvez m'offrir des cadeaux, par exemple un peu d'argent, ça serait gentil. Ou si vous voulez, quand j'aurai plus d'argent, quand j'aurai les 1000 abonnés, etc. et 2000 heures de temps, je pourrai vous offrir des petits cadeaux avec la monétisation que je vais avoir dans ma chaîne. Ça serait une bonne idée. D'accord? Donc là, je vais récupérer les petits cadeaux. Et là, objectif, atteindre les 500 abonnés avant 2027. D'accord? Avant 2027, oui, vous avez bien entendu. Parce que déjà, on a maximum un abonné qui s'abonne. Une personne qui s'abonne par jour. Donc c'est hyper cool. Là, je crois que j'ai 15 abonnés. Je suis hyper content. 15 ou 14. Je sais plus. Ah, une petite mine hyper utile. Pour le charbon. Attendez, je repars dans mon secteur. Puis je reviens ici. Et aussi, si vous voulez faire des bonnes vidéos comme moi, bah moi, je vous conseille d'utiliser l'application que je vais vous dire à la fin de la vidéo. D'accord? Mobizone. Oui, c'est un nom... c'est un nom... C'est pas un bon nom, mais l'application, elle est incroyable en elle-même. Mais moi, j'aimerais bien qu'on commence à rentrer dans les grottes. Faut qu'il fasse une mise à jour où on rentre dans ces grottes où il y a plein de charbon. Comme dans Minecraft où il y a des zombies. Comme ça. Par exemple, comme la classe zombie. Oh, petit boum ça. Choc tout.
Bref, là, je récupère petite munition de revolver. Et là, je vais récupérer des munitions de fusée. Voilà. Oui. Après, là, je prends ça. Puis, je prends ça. Puis, j'ouvre le coffre. Voilà. Moi, j'aimerais trop qu'il fasse des pantalons aussi avec... Attendez. On va lui dire bonjour. Wesh, qu'est-ce qu'il fout là-bas? Oui, je suis en train de s'embrasser. Un peu bizarre, les loups. Hein. Vous êtes sûr qu'ils sont pas amoureux, les loups? Oui, c'est bizarre. Ça fait 5 minutes, là. Voilà, ça fait 6 minutes. Plus exactement. Par contre, le cerf, il est pas très gentil. Hein. On l'a soigné et lui, il nous remercie comme ça. C'est vrai. Donc, les amis, comme on vous a dit, on va faire des vidéos Roblox maintenant. Ouais, on va faire des vidéos Roblox. Et je vais bientôt faire un tuto comment avoir des Robux. Comment avoir un pass de plus de net pour gagner des Robux. On va le faire aujourd'hui à 16h. Non. Mais sinon, à 16h, je pourrais faire un truc. Pourquoi? Bah, du coup, la vidéo. Un tuto, ouais. Un tuto comment avoir des Robux. Ouais. Pas des Robux, mais un pass. Moi, je cherche une patte de lapin. Arrête de stresser. Mais je stresse pas. Non, je stresse pas. Je stresse pas. Enfin, moi, c'est... Bah non, c'est facile. C'est aujourd'hui. Bah, de quoi? C'est bon. Mais t'as dit que tu vas jouer après. Non, c'est maintenant. Tiens, Merci. T'as quoi dans ton sac? De la nourriture? De la nourriture. J'ai de la nourriture? Ouais, et du bois. Bref, n'hésitez pas à vous abonner et à liker la vidéo. Bref, moi je vais aller explorer. On est où? Fait combien? Niveau combien? 3. Ça va. On va aller plus explorer. Il faut une carte. Et du bois. Ouais. Viens, on change de jeu. On joue un autre jeu. Viens, on joue à Vol en Brainrot. Pourquoi? Parce que j'ai envie. On joue à Vol en Brainrot. Bah, d'abord, moi, j'ai fait une vidéo pour jouer à l'Atlantique. Mais on joue à plusieurs jeux. C'est bien. Là, on va jouer à Vol en Brainrot demain. Et de base, je croyais que t'aimais pas le jeu. Bah si, j'aime du coup. Pourquoi on tue celui du copain? Non, utilise pas les... J'ai utilisé une seule balle. Tu vas te calmer. On récupère la fourrure de loup. Oui, vas-y. Bandage. Vite. Wesh. Mais t'as tout lâché. Et la Parce qu'il y a le marchand de fourrure. Vas-y là.
Après ce gros homard, il va revenir me suivre. Mais il m'a fait peur, wesh. J'y pense. Bref. La fourre de Lula. Ouais. Non, voilà. Alors, ça mon tour, mange. Est-ce que va le faire? Ça donne des protéines. Qu'est-ce qu'il raconte? Bah oui, ça donne vraiment des protéines. On dit dans les commentaires, la viande, ça donne des protéines. Et aussi, on va bientôt faire un je réponds aux questions. Du coup, mettez des questions dans les commentaires. On va répondre. Oui. Voilà. Donc, s'il vous plaît, voilà, commentez. Ça nous fait plaisir. On va faire une vidéo où on commente vos commentaires. On répond aux questions en vidéo. Genre, on répond aux questions en vidéo. Oui, mais par contre, je récupère. Là, on va faire une petite carte. Petite carte. Oh, le son. Vous allez vous calmer. Monsieur. Oh, regarde un Elle est connue. Elle a poussé là qui poussait comme ça. Il y a une personne qui a poussé. Là, je prends un peu de nourriture. Il y a beaucoup de loups dans ce coin de la map. Hein. Enfin, je vais mettre dans mon sac, ça marche pas. Poubelle, voilà. Il n'y a rien d'intéressant, donc là, c'est bon, on abandonne ça. Alors, on va toujours éclairer des bêtards. Je sais pas. Non. Il n'y a pas à faire flipper les gens. Ouais, d'ailleurs, je vais essayer de faire les 100 jours. Bon, moi, je crois que je vais casser du bois et récupérer un peu de métal. Voilà. Une heure environ. J'espère que ça va pas vous déranger. Faites pas attention au bruit à côté. La nuit, elle approche. La nuit, elle approche. Faites pas attention au bruit qu'il y a à côté.
On va un peu manger. Tu la mets plus cette chaussure? Bah si, je la mets encore. Tu la mets à l'école? Ouais, je la mets pour l'école et le basket. Tu veux dire? Ouais. T'as pas préféré? Bah si, tu m'as préparé. Ouais, je crois. Bon, là, les abos, là, je vais mettre ça là. Là, j'améliore ça. Là, je vais récupérer du bois. En espérant que le marchand de four, il sera là. Ah ouais, le bébé. Du quoi? Je crois. Là, les abos, moi je vous conseille quand de tirer sur leur c'est hyper bien si vous voulez. Ouais, encore 3 du coup. Là, je vais faire ça. Et le reste, on va voir. Voilà, je récupère la fleur. Excusez-moi, je me suis un peu concentrée pour même pas besoin d'une vraie, je vais juste prendre une vieille avec. Bref, là, je vais venez, je vous attends.
l'attaque. Mousseillon. Faut que vraiment que je me trouve une nouvelle arme. Ouais, moi je m'en fous de qu'est-ce qu'elle mange. Non. Mais moi je croyais qu'elle en avait pris un. Un abonné et un sur le rocher. On dit au parent. De base, moi j'avais juste pour Quoi? Pourquoi? Donc là on récupère un peu de bois. Ah non, le feu de camp. Là, faut que je m'occupe un peu du feu de camp. Attends, j'ai déjà construit une pierre. Moi, je vais là-bas. Je vais là-bas, je vais là-bas, je vais là-bas. Je vais là-bas, je vais... On fait hyper attention. Hein. Non, pour qu'il t'aide parce que c'est un peu dangereux pour toi. Là, je vais un peu découvrir la base. Ok, c'est bien alors. Bref, là, je regarde un peu de temps. J'espère que vous allez bien aimer la vidéo. Que aujourd'hui, si ça fait 30 minutes que je fais la vidéo. Hein. La vidéo, elle va durer maximum 1 heure. Hein. Ah, c'est beaucoup. Un petit charbon. Moi, ouais, faut que je trouve une source de loup alpha. Et... Oh, là-bas. Mais je sais pas que je vais le mettre. Faut que je parte. Mais vas-y. Faut que je parte dans la base. Et là, je vais manger. Bon, là, on va faire une petite vidéo. Et là, on peut se dire au revoir.
Non, on va pas se dire au revoir maintenant. Je vais essayer de construire un lit, puis on va se dire au revoir, ok? Vous entendez l'enfant qui pleure? Alors, regardez. Non, on va pas. Là. Poser ça. Poser ça. Voilà. Et là.